Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Alhamdulillah, pada kesempatan ini insyaallah Bapak-bapak dan ibu-ibu, kita akan membahas tentang khasiat kencur. Tentu tanaman ini sudah tidak asing lagi bagi kita. Kencur merupakan tanaman yang memiliki rimpang dan mempunyai harum yang begitu wangi. Namun pada kesempatan ini insya Allah kita akan membahas kencur sebagai obat untuk penyakit batuk. Kami akan lebih khususkan untuk anak-anak. Baiklah, kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, untuk lebih jelasnya perhatikan gambar berikut. Haluskan 3 rimpang kencur yang sudah bersih. Larutkan dengan 5 sendok makan air putih, peras atau saring. Tambahkan 3 sendok madu. Obat batuk kencur sudah siap diminumkan.